Mae Arsylwadau Effeithiol yn digwydd trwy'r dydd. So mae ymarferwyr yn edrych ar y plant yn arsylwi sut maen nhw'n dod mewn, sut maen nhw'n pontio, sut maen nhw troi adeg snac, sut maen nhw gyda plant eraill, gyda oedolion. Ac wrth wedyn ni arsylwi ar plant, maen nhw'n dechrau dysgu amdano'r plant, beth yw diddordebau nhw. So mae'n bwysig wedyn ni bod yr ymarferwyr yn defnyddio yr arsylwadau yma mwyn cynllunio y camau nesaf yn dysgu plant bach. Ar ôl y sylwi pob plentyn, mae pob plentyn yn wahanol, so wedyn ni'n siarad fel tîm, popeth sydd yn mynd mlaen, a wedyn ni yn dod i pethau nôl yn y cynllunio am y step nesaf am pob plentyn wedyn. So mae hwn yn cylchdra sydd yn digwydd o hyd. Mae arsylwi yn cychwyn y cylchdra, a mae'r sylwi yn rhywbeth mae pawb yn gwneud o hyd. Boed oedolion yn siopa neu ymarferwyr yn y lleoliadau yn arsylwi a'u plant neu babis. Mae hwn yn digwydd, mae arsylwadau yn digwydd pob dydd, boed y plant yn bwyta, yn golchi dwylo, yn ei chwarae. Ac yna, dyn ni'n mynd ymlaen at y dadansoddi. So dadansoddi ydi edrych ar be ydyn ni wedi arsylwi, pa fath o gwybodaeth sydd yna. A wedyn, dyn ni'n mynd ymlaen at ymateb, so be dyn ni'n gwneud efo dadansoddiad yna. So mae'r ymateb yn bwysig i ni fel ymarferwyr i wybod be sy'n mynd i ddod nesaf. Er enghraifft, os mae plant yn dod i fewn i'r lleoliad a maen nhw'n rhedeg, o fewn y tu fewn, maen nhw'n rhedeg, dyna arsylwad. A wedyn wrth ni dadansoddi, dyn ni angen gweld, pam bod nhw'n rhedeg. Mae yna rheswm, a wedyn be dyn ni'n ymateb efo ydy mae'r rhedeg yma angen mynd tu allan, mae'r egni gyd yma angen mynd tu allan. So felly agor drws i cael bach awyr iach neu ail strwythur o'r dydd. Edrych a sut mae diwrnod yn edrych o ran oes yna digon amser i'r plant gallu rhedeg allan a cael yr egni yma i gyd allan. A mae'n bwysig bod y arsylwad a dadansoddi ac ymateb yn digwydd unai yn y foment neu mae'n gallu parhau. Felly gewch chi arsylwi i diwrnod a wedyn fydd y dadansoddi ac ymateb falle yn digwydd y diwrnod nesaf wrth i chi trafod fel tîm yn y lleoliad.